Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorár uggwá bái Oki Mong, aijja RRI TV News or torfóttu aijja aróbar házir óiyi. Aijja 18 tarík, 1 mac, 2025. Aijjar hóbor loi onorár muúntu aijja aróbar házir óiyi. Arkanor bútore Mog bagi dó military beca beci Rohingya fara ókkolor mazé beca beci hámla gorédde, ar bum ókkol ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde. Inor babote ar íngila kissú kemor babote fuain ókkol beca beci kidnap gorér, ar íngila dóri dóri manúic ókkole íngila 5 lak, 4-5 lak thiañ dóre beca beci thiañ ókkol maa bafottú uddár edde. Inor babote ar hongila kemor bútore fura zindigi gorédde Rohingya maa boinainde, inor babote kissú bidecor hóbor loi ar faille kissú bidecor hóbor hoiyum buli aca gorí. Arkanor bútore military dó Mog bagi dormiyanor mazé Rohingya fara ókkolot góliyoré beca beci hámla gorédde. Yíanolla bóliyoré Rohingya fara ókkolor mazé manúic ókkol kissú dhoror hálotor mazé asé. Ar íngila beca beci cóktor mazé dó beca beci íngila beca beci kiyottoror mazé ar íngila military dó Mog bagiye beca beci hámla goijjé dé éçe bútore. Ar íngila Mog bagiye Rohingya fara ókkolor mazé adda lonor zoriya íngila military bum ókkol maijjé dé yíanolla ar farar kissú pablik beca beci hóti óiye. Ar íngila hóti ónor zoriya Rohingya ókkol beca beci zaibolla buli honó sára nái. Ar íngila taráttun neela góra gorite beca beci muckil óigiyoi. Ar íngila beca beci taráttun muckil ónor zoriya farattú kissú manúic fara sáriyoré oinno mikká sára luwa foredde asé. Ar íngila Mog bagi dó military beca beci tará hámla gorédde éçe bútore. Ar Rohingya fara ókkolor mazé góliyoré beca beci zetaráttu thiañ foicá asé, itaráttu thiañ ókkol íngila 4-5 lak thiañ dóre, 10 lak thiañ dóre thiañ foicá ókkol uddár edde yíanolla bóliyoré beca beci manúic ókkol ferecanir mazé asé. Ar íngila beca beci ehón tará hána fina loiyoré, ar íngila tará solafila loiyoré manúic ókkol beca beci dhoror hálotor mazé asé. Ar íngila ehón tará honó INGO, honó íngila hókumotor torfottún, íngila Human Rights Council ottún honó íngila modot gorá foóñsai nofaredde yíanolla buli Rohingyar hálot beca beci nazuk buliyó farattú kissú maincé RRI TV News or mazé hóbor zanaiyé. Íngila beca beci kiyottor ziyán niki cóktor mazé, cóktor hoóde ziyán zaga asé, yíanor mazé Nur Begom íbar boc óiye dé 18 bosór, ar íba Nur Begomor bafor nam óiye dé zasé, ei íbar bafor nam óiye dé Dil Muhammod, ar maar nam óiye dé Setara. Ar íngila íbar femili mazé íba zibá niki ítar femili bútore guli maijjé dé éçe bútore military ye íbar gaar mazé fori íba cóhid óiye. Ar íngila beca beci íngila dháharor zin niki ataraf manúic asé, itará yó beca beci zohóm óiye dé yó farattú kissú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila beca beci ehón ítara neelafila goitté beca beci military dó Mog bagiye zin niki ítara gáñthi ókkol kobza goijjé dé asé, íinoré military ye uottú jet plane loiyoré beca beci bum loiyoré hámla gorónor zoriya íngila Mog bagittú gáñthi ziín loiyé íinoré wafes kobza goríbolla military ye beca beci kucíc gorér. Ar íngila beca beci Búsidong hárir mazé ziín niki íngila Arkanor bútore 17wán cóor asé dé éçe bútore, ar ei Mog bagiye Arkan Army zetará asé, itará 14wán foijjonto cóororé kobza goijjé dé asé. Ar íngila beca beci ziín niki íngila Mog bagi ókkole kobza goijjé íngila cóor ókkol, itará ziín niki Mog ókkol asé, Mog íinoré íngila farattú neeli ziín giyé goi, íinoré wafes Mog ókkolóre zar zar farar modé, zar zar góror modé aní aní Arkan Army terrorist Mog bagi zetará asé, itará íngila becá becí zar góror modé íngila Mog ókkolóre wafes zar góror modé zetará neeli giyé goi, itará wafes góror modé gólai dedde, íntun kessú Mogor midiya modé hóbor tulí anedde íntun dahá zar. Ar íngila ziín niki Mog ókkolé Rohingya ókkolóre ziín niki tará cóor ókkol kobza goijjé dé, éçe bútore Musolman óde asé, Musolman iínoré zetará mari dóriyoré farattú ziín niki bair goijjé, górsora bana félaiyé, itaráre wafes zar zar góror modé tará tará di faittó. Mogóre zingilla zar gór zar bari taré zingilla der, íngilla Ruáingga musúlmanoré yó wafes tará saitó bóli, íngilla wafes zar zar gór bari zar zar bíça tará taré di faittó bóli, íngilla kessú maincé añárar RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Ar íngilla becá beci íngilla ziín néki Mondu cóor elakar modé ziín néki fara ókkol asé, itará yó becá beci wafes íngilla ziín néki Mog ókkole góror modé becá beci bum maredde, ar íngilla fablik ókkol becá beci zulúm gorédde, yiánolla bóliyoré farar kessú manúic becá beci dhor hálotor modé ar hána fina loiyóre, racón bottor faa loiyóre, itaráttu honó racón bottor ar íngilla bazar agara íngilla kini ainte íngilla nofadde yiánolla bóli, íngilla becá beci íngilla bazar agara goitté beci dhor loiyóre, gura fuain ókkol bazarot de faça foredde yiánolla bóli, malfottor mongónor zoriya becá beci tará kessú sintar modé, ar íngilla taráttu ehón thiañ foicá nái, Arkan hálotor modé din bodin hálot hóraf ói zargói de yiánolla bóli, añára Ruáingga ziín néki zeçé asé, íngilla kessú, íngilla bidecór ziín néki ham gorí ókkol, ar ziín néki Ruáinggar hóbor fúnai ókkol, zetará bái boinain asó, Arkanor bútore maa boinain ziín néki duk far, itarálla bóliyoré ze zeddúr fare eddúr kessú hádiya hísafe Ruáingga Arkanor bútore asé dé, itarálla bóliyoré kessú hánar, kessú modot gorá foóñsaibólla Arkanor bútottún kessú Ruáingga ziín néki gorib manúic ókkol asé, itará duniyairé kessú maa boinain dé bidec asé dé hamat di ítararé aros goijjé. Aró íngilla Mog bagiye Busidong hári lóti ziín néki Yoncong foijjonto zetará Mog bagi ehón farar modé íngilla uggúa affúaye baní diyé dé hongila bóli hoilé, ziín néki ítara ek farar modé 20 zon 20 zon manúic uggúa lidar hísafe baná giyé, ar ítara Mog bagiré 20 zon íine fara yíanor modé húsong goríbou. Ar fara yíanor modé íngilla zibá néki ítarar lidar asé, íbattún íngilla farar bútottún ek góror fisé 1 lak 1 lak thiañ Mog bagiré diya foribóu. Nodóidde tákile ítaró góror manúic ókkol dóri dóri gáñthir modé loizai 2 mac 3 mac bondí goríyoré, becá beci mairdór goríyoré, íngilla noóile mari féler, ar notóba yátoba íngilla honókka gorí féler dé, íngilla kessú farattú maincé añárar hóbor zanaiyé. Aró íngilla becá beci Mog bagiye becá beci íngilla Busidong, ziín néki Tuáñrekua, Kennarikua asé, yíanor modé aziya becá beci tará kessú íngilla militari ókkol íngilla felin loiyóre kessú hál hál iyót ziyólor thoónor cóolot ziyán néki Busidong thoón asé, thoónor hálot saitó giyé dé, éçe bútore Mog bagi ókkolé uore jet felin yían íngilla militariré hámla goijjé. Hámla gorónor fúañre fúañre íngilla uottú bum fálonor zoliya íngilla 10 zon pablik Ruáingga mara giyé. Ar íngilla moronor fúañre fúañre éçe bútore sair zon Mog ar só zon foijjonto Ruáingga Muslim, íngilla tinnúa gura fua, ar íngilla tinnúa, uggúa duwá burá manúic, uggúa noujuwan manúic, íngilla hoiyóre mara giyé dé íntun uggúa báiye RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Ar íngilla becá beci Mog bagi ókkolé becá diya hámla gorédde, yíanor dormiyanor modé íngilla Mog bagi ókkolé ziín néki gáñthi ókkol kobza goijjé dé asé, itará becá beci Mog bagiré ze zeddúr fare eddúr, ze zingilla íngilla ítarar babute ze zeddúr fare eddúr, onorá lekáleki goríyoré, esthetment ókkol lekíyoré, fúrafut zibá néki Mog bagi thoimenang asé, ítalla kes goríbolla ICC modé dua, kes goríyoré ze zeddúr fare eddúr, Arkanor bútore góliyoré, terrorist Mog bagi loiyóre, Ruáingattú sáñte sáñte mukabela gorónna becá beci dorhar buliyó kessú farattú maincé añárar RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Aró íngilla Mog ókkol becá beci ehón Mogor bolbala gorónor zoriya bolbala barí giyé dé, ar zedún néki Mog ókkol accíl, itará Ruáingaré honó fatta nodedde, ar íngilla Ruáinga ókkoloré honó Ruáinga buli hoiyóre honó dam nodedde yíanolla buli Mog óggoi giyé óggoi íngilla Ruáingaré zingilla uggúa gura fuaye dua ehón Mog bagir kémota loiyóre, kepasiti loiyóre, íngilla Ruáingaré becá beci mara dára gorédde yían kessú RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Ar íngilla kessú kemor bútore, Bangladecór rifuzi kemor bútore, íngilla Ruáinga gura fuain ókkol, ar íngilla burá manúic ókkol, ar íngilla Arkanottú kessú manúic aiccé dé, iínoré dóri dóri, íngilla kessú, íngilla dhaháit ókkolé, murár dhaháit ókkolé dóri dóri, thiañ foicá kidnap gorér, ar íngilla becá beci taráre maiddór gorér, ar íngilla ziyadi thiañ foicá di no faredde tákile, becá beci íngilla maa bafor hañsé ítarar bídi bídi oré, íngilla thiañ foicá maiddór gorá fán gorí oré, íngilla becá beci 10 lak, 12 lak thiañ mage. Ar íngilla zodi fua íbaré thiañ foicá diyóre súrai no feladde tákile, íngilla murá bútore meçir tole gólai di féle ziyáñta. Yían kessú maa bóinain de íngilla kemor bútottu becá beci ferecani. Añárar fuain íngilla óile, íngilla honó bazare agare lassa beça neli gorí no faribó de yíanolla buli, kemor maa bóinain de becá beci assút gorédde yían kessú maa bóinain de hóbor zanaiyé. Becá beci tará kessú fuain de hóraf fathi ókkolé, íngilla tará dhaháit ókkolé kessú kemor bútore fuain ókkol íngilla nelai diyé. Nelai diyé dé ar ítara muúmikká ze ze zingila faiyé, íngilla fuain ókkol dóri dóri loizaiyóre murá bútore íngilla gólai baade kidnap ógera gorédde yíanolla buli, íngilla dhaháit ókkolé uggúa manúic loizai faillé, zibáye nizaibó, ítare 50,000 thiañ uggúa maincór fisé íngilla dedde uggúa báiye RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Ar íngilla becá beci manúic ókkol dóri dóri, becá beci ar ziín niki, tará ziín niki ettefak uddúa ar ettefak óiye buli hoór, kemor bútore aijjó, noóile manúic haçi féler, ar notóba noóile baijjaiyóre ficí féler, ar íngilla maiyafuaindóre rep ottisar gorér, ar íngilla becá beci mara dara gorédde, íngilla Ruáingga maa bóinaindór uore becá beci zulúm ottisar ódde inor babote becá beci íngilla kemor bútottún kessú maincé ferecanir sáte zahér goijjé. Ar íngilla zibá niki dhaktor Khalilur Rahman zibá asé, íngilla darektor, edvaizar zibá siniyar asé, íngilla zibá niki íba aijja kemor bútore íngilla ar Save the Childrenor zibá niki ofisar asé, íba loi miliyóre íngilla kemor bútore íngilla eskulor modé óite IOMor ziín niki íngilla dhens, nas gan goré dé, ar íngilla ziín niki futila ókkol bana, ar ítara ziín niki kéla dé, ar ítara ziín niki nas gan goré dé, kessú futila ókkol ítarar ofisor modé zai zaiyóre CIC foijjonto, íba foijjonto íngilla vizit goijjé. Vizit goijjé dé íba zibá niki Ruáinggar babote ektivist ar íba vizit goijjé, ar íngilla Ruáinggar hál háliyó saiyé dé yíanolla buli íbare añárar Bangladecór íngilla zibá niki CIC asé, CICr torfóttu cúkuriya zanaiyé. Aró íngilla íbaye Ruáingga kessú matáwala asé dé ítarattún Ruáinggar babote hotábattára usár loiyé dé éçe bútore Ruáinggar hon hálot asé, Ruáingga rifuzi ma, ohón rifuzi hálor modé soledde, añára nizor decót zaibólla buli sai, Arkanor bútore cánti nái dé yíanolla, becá beci ocánti dé yíanolla buli añára wafes fíri zaito nosair. Kiyólla zaito nosair dé, Arkanor modé hálot hóraf dé yíanolla buli, añára Bormar modé zailé añárar nizor hók nofaiyúm, nizor rait nofaiyúm, añára nizor Bangladecór modé zetodin así, etodin añárattún nizor rait uddúa, nizor hók faa foijjonto, añára nizor hók failé, añárattú tuáñrattú zaito fúa noforibó, añára nize baze zaibólla añára furafur toiyar así buli hoiyóre, kessú íngilla siyasít báfe dé, kessú dhaidhar ókkolé íbaré zuab diyé dé yíanttún íngilla kessú báiyain dé añáráre hóbor zanaiyé. Yían óiye dé kemor riport. Ar zibá niki kemor zibá niki Bangladecór BNPr Khaleda Zia Begom zibá asé, íbar torfóttun aziya ziyán niki statement ókkol íbar Twitter account-or modé midiyaré zanaiyé. Ar íngilla zibá baruwa fathi foijjonto miliyóre zibá niki kemor bútore kúnakúni ór, ar ítara Ruáinggare ettefak sáte milai dibolla buliyóre, nizor hók loibolla buli, ar Ruáinggare hon torika loiyóre Bangladecór torfóttun Bormar modé wafes añára di fariyúm dé, yían abbar wafes añára hon torika loiyóre taráre milai dibolla buliyóre, añárattú ze zeddúr fare eddúr, íngilla hát decór manúic ókkol loiyóre, íngilla ziín niki Prime Minister ókkol asé, itaráre íngilla miliyóre, añárattú furafur íngilla itarár loiyóre miliyóre ham goríbolla buliyóre, hámaha zoldittú zoldi Arkanor bútore ar íngilla cánti aníbolla buli itaráre wafes donnán becá beci biyotor. Ar íngilla zibá niki manúic ókkol kidnap gorí thiañ foicá íngilla dhahaiti goré dé íngilla manúic ókkol dóijje dé yíanttún dahá giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.